Kat iti sabalimanan na parang iti panakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni Tagtagayinep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Nadinggi manen, lito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Anya dyan ang nagkuadamag. Adda ka numanon bagyo. Ngun nga raw, ngam posible asaan tayo ang maapektaran dito. Aging ka ita matutudo pa'y laang. Kas idi kaaldawan ti piyesta dagiti natay. Nagtudo. Sa bagay, kasla ka na nga agtudo no piyesta dagiti natayan niya. Uy, no hapay kit de. Nairanta nga takas ta? Laita ti jakam mo. Damagan tayo akan nga po, Diyos. Mang pilusupo ka manan. Gusto mo. Anya ti mo tayo no apay akasta. Aywan gayam dom. Ada ka no nadingge ka baranggayan. Agdaw-dawat da iti tulong. Uy, gusto nga special meeting kami. No, ag general cleaning tayo, ikintero barangay. Rumbang laang Masapul nga agsakbay tayo. Initiative mo ka din dayta. Kasungublat o barangay chairman. Initiative ti kadwan Saan tayo nga orayan nga gramaram ti dingge? Ayun Kan pa nang ipakita iti dayta at tuloy lat ti trabaho yung. Kang runan kadagiti saanan ilayon akagawad. Ay uy, wala ang ti nailayon kanang iti sigura kagawad. Nasakit launa itinakam na kagawad maring kan kagawad padok anabak. Naglalastog dan tumat. Kat itatanaabak dan, di awan paglastog dan. Daytan Ngam tinapatay, awan to nang iti paan-anawa adan dani di agpakita iti barangay hall. No awan pagimbagan agagaraan da. Wanan niya. Nalangaro din. Agsurat ka. Tadagas ko ni nanang. Mapan kami di po nirariya. Tada ka mapan gumatang itilungon a para balasitang. Apay, naan ti balasitang? Nagubingan tay? Sigon iti nyawag ni Tanya. Abantay di po nirariya. Nyumunyan sa kano? Aya, naimbag ta sa anak COVID. Ay, saan mat nga ta? Awanan day ta? Saan aya? Wan mat ka diya. Nabayag mo tin nga awan na ipadamag akaso ti COVID. Sige, mapana kondom. Napaanan ni Rosa. Mapanday jay punirarya. Anya lakit din ngagpaiso ti biyag. Nagduduma ti pakatayan ti tao. Ken talaga nga awan pilpilyan ni patay. Ubi nga man, wano nataangan. Limatay ko na akong... Pagsasarunuman nga tanti parang siyab ko. Turog session man na ito yan. Sa bali ba na virus na ito? Pulos sa di mga panaw kanya. Sa kasanaya ka nag-iladakban nga minan. Tiket di pan nakairuam ko. Kapag amwala ta agil ilad ako no makapanaw ni Rosa. Anya ti problema yo, kakang pilang. Ay, na-hospital jay apo, kerban, pangaasiyaw. Tulungan ka kami. Maibibus ka no si daranan ko na jay doktor. Anya?
Delikado ti kasasaan na chairman. Napardas nga tati panagubo di dara na iso ang maibibaws. Pangasiw ka di Uray ta, nayan anos ko ba't na panagbutos? Imbutos kayo amin. Ay, sos, saan kumaday tati bagam kakang? Nukunam nga gububo ti dara diya po kom. Talaga nga ro da maibusa, delikado. Uwan, chairman, matay ka nun di apok, no di maalisunan adagos iti dara. Ay, ato arigrigat ko ni di apo ko. Tama ni puti nakyasan di inana. Siya ko tinangilililay nang padpadeday nang digdigos kaskada nang badbadaw. Isa ita, may busla ti dara na gaiso ti ipatay na. Apo, kasya na kami kumaan. Nay, kaka. Di kagdungaw Si bibiyag pa'y mo't ako nam di apo kung saan ay Uwan di ay kahit nga chairman, matulungan da kami kaday. Alakad, agsublikan to no malam ta, agpaingko da kaya sekretary, iti solicitation letter. Agdawat tayo ikitulong kadagiti kabaranggayan. Ay, sige ka raw, chairman. Isurat ko ditang tinagan ko kanti naganti apok ana ospital. Ala, agsublikan tulatan. Ay, uwan, chairman. Ay, imbag lakig din. Sikapay lang ti nakatugaw. Amangan nga no, di naktulungan ni Duming amanugang mo no isunti kapitan. Anya? Sige, chairman. Mapanak pa'y. Agsubli ka talaga. Impasyaran ng iti porok leaders na kita solicitation letter. Upat a kopya rin dyan. Nasayaat. Imbagtalir to madagay porok leaders. Tanay, kinunak nga agsubli no malam ni kakapilang. Barang makakulikta adagos. Sigud mo nakasta ti mararamid no da masakit. Agkolekta tayo karag iti kabaranggayan iti voluntaryo at tulong. Iso na lang, tanda na kita saan nga agitag. Nuwan, katimadi. At dapat lang masauda. Si bibiyag pa'y mat, aburuyan kid din. Madi kung kuna tidak duma. Hanggang mala, mangted lagi mangted Isupay ang makatulong. Chairman! Nanay. Hada kamutan kakapilang. Imbagamat nga agsubli Iso nga ada ako. Ay, yagyo kumano ada nakulik tayo. Tanay, hawanan ti maigatang ko ti mapan ko saktuan. Adara abayaliso ni di apukaw. Por Diyos. Kaslay pa inumumutin ti bagbaga madara. Sakduan kung kunamatay. Isumat lang iso da ita. Ala, kumahan. Ay, awan pa ya. Madama palat pa nagsulisite kita inaibaon. Urayim labas site ni Jabalayo, tay tulod to jet tesorira. Apaman ama irimit, dagi porok leaders, ti makuliktada. Ay, di lang mabalinti advance. Ay, mamaminsan ton, ti panangalam. Urayim ni Jabalayong kunakmat. Mabalayng kakapilang. Naglukon, nagadumatan alamok. Dahitang ano ti problema. Uray di barangay hall, nagaduti lamok. Ay, Tidak kasi na ang mga nudinggi mo't dagitan atanay. Agraira pa lang ti dinggi. day tangaron. Sapay dingi gayam ti sakit di apo ko ni kakapilang. Bagatan na sigod kat saan napakaruan. Huwain, imbag ta nasigod.
Ngakit ka sa daytan. Ada nga rodan lamok adinggi dito'y ayan tayo ano kasta. Wen, iso nga andad lata. Ang mga nuday takit dingge, titi malasata rin. Numagdakkel ti parikot tayo, may papan ka dagiti lamok. So amasapol nga agaksyon tayon, kagawad dumig. Kasapulan ti aksyon agad no da problema. Ang anya ti maaramid, Chairman. Siyempre, paksyatan dagiti lamok pagtataudan ti dinggay. Anya nga ta ti kasamaya na pangpaksyat ka dagiti lamok. Agdalos tayo iti aglawlaw Kasayatan daytan. Bayanihan. Ada nga tamot lang maayaban tayo ng agbayanihan. Kalkalpas ti eleksyon. Amangan no ibaga dagiti tao. Apamakadayo kas barangay chairman ti bayanihan. Rayan niya ti bagbagada dita na. Basta kasapulan ti bayanihan nagdalo si ti aglawlaw. Pag ditinulungan dayta, tasan tayo akabalan nga ramiden, no da tayo lang opisyal ti aggaraw. Talaga Emergency meeting tayo. Mangingkod kay ti surat ama iturong kini mayor kendaduma pa yung opisyal tagdawat tayo iti tulong para ti dayto problema ti barangay. Iso ti agenda iti meeting. Sige. Ang amangan no awan maayaman tayo na makimiting kada iti outgoing nga kagawan. Nya. Apay kid din na saan tayo maayaban nida? Gaputa na abagdan, sanda na makimiting. Sa pay dwala ti nailayon kada iti incumbent. No di agatendar na iti 5 na abak. Talo kami la kagawan. Bali 5 tayo lang ag-meeting. No, agatendar ti sekretarya. No saan? Ay, 4 tayo lang. Ay salbag ngagpaiso. No masadot dan makamuda. Matuloy ti meeting, uray up pa tayo. Adatang dandag iti agbayanihan don. Saan natangdan? Food for work dayjay. Ta adda nag-sponsor iti pang food for work abagas kan dilata. Ni, may hata na. Adulakit di umay. Uray siya, makibayanihan akmat. Una, Saan akong asumali wano maikan iti food for work? Dudwata matamangmangan. makamo ka. Ado ti agkasapulan. Nagitay launay marigatan ti kasasada iti biyag. Wen, para kadakwadan ti para kanyak kuma. Gusteng. Apo na editan sufeng. Kas ka lamang salangad iti kastadyar mo. Apay anyaman ti kasurun mo kanya kaon. Saan na si Kati kasurun ko? Kasta. Sino nga raw di? Daman na sa agap mo na chismes. Big-bigat pa ilan. Day takot. Big-bigat nga paisaw. Ngam nagalasan adamag tinasagap ko. Anya dayta. Iba ka madagos. At dalat ta dagiti kontrabida manong tumbalay. Awan sa baling arami dano di kumun kontra iti pagimbagan ti kaadwaan. Kat ita, isudan ti agap-apa. Sino manendag ita kontrabida? Sino pa'y nga inudla konseng kan kakapilang. Agap-apa dan, kat nairamraman dagitay ayuda kas kadabagas no niya pa'y dita. Saan da ka nung amin na makibayanian? Anya? Apay nakita dan di simang putabagas. Kan anya kumati pagapaan da. Gapota di mano, jay sa ni konsing asibibiyag pala ka no, jay apo ko ni kakapilang hindi nagsakit ba abuluya din. Nay. Di ka tagyaman tasan nga iso tinagsakit. O kat di ka sanaw, sanda makibayanihan? Kasta timbagada, hindi saan da pa'y anagapa. Katimade, agiguyod jay maysa. Agiguyod iti kadwana at saan ang makibayanihan. Bayan tayo latan dagita kontrabida. Uray kat da tayo lata ti bidang uray agan anuda. Ikat katawam laang.
Kasanon namang guluda. Basta diyo kaskaso ida nga uray anya tibagbagada anyan. Awan pa'y 20 abilang tayo agbayanian, tatang. Anya nga rod ngay anak ko. San aya aje kanal iti batog da konsing natay saan ngayon raman dagiti nagbayanihan ijay di sa badaw. Wan tatang, kuna ni Doming at talagaan na sulatan. Baybay antayo lakuman. Tamno da pagnakmanda. San mo't lang ay suda ti maapiktaran no bilang gamin. Isupay katimay sa pagapapaan da kanana pilang agpin na basol da. Gapumot la lababo ken banyo dati dano mapupuspusong jay. Iso nga agpadada mapabasol. Ay, sumang ka problema mat ni nana pilang. Duada concern ni Jay. Mas pay ni bakit pilang Iso kumati makanakam tatinggimot gayam di sakit yapo ko na. Sigurado alam mo ka nagumok ijayan tinakalana. Nag-surrender dagiti barangay tanod na nang sudsod iti kanal. Di mo't kano may kapi na sulat. Kasta na igagara kano mo't ang sulatan. Sabi na bayandan. Ala, awan mabalin tayo na kasta. Pakadidigraan da na ijayan. Posto di kinunayo, chairman. Pakadidigraan da man ang konsing ken na napilang da ijay. No, di da kumita iti tangdanan da amang trabaho. Awan to pa'y pakibiyangan da kada tayo, pa ni Jay. Bayanihan pa yun. Manangdan tayo kiday. Wino manangdan to kiday. Makamuda na. Ala ka barangayan. An-anos lay, barbarang lay. Ora tama odin dito dalusan tayo balay dagiti lamok. No malpas na dito mapantayo na di barangay haul. Nagimagan, nagsayatan. Dan sa katwara sa. Uy, nadamot basit pagraranudan tayo. Ngam ore basit, pagdibingayan lang itinagagawid. Saan kit din kakapsat? Ay, puno na ita, kagawad mo eh. Ay, kagawadak pa lang kakapsat. Ni pala chairman gusting ti chairman ita. Ay, Hala, ilupas tayo na tao. Nagraragsak na ganyan nagagat ang nagbayanihan lakay oray man manuda. Wen, tawan panagin ko kunada. Agasam, oray na bambanog dan sigilat ta. Kasta ti tao no naragsa gitar aramiden na. Malagip ko man lakay. Anya gayam tinapasama kajay riri da konsing kan kakapilang. Awan mako na alimpyo ti utek na. Iso nga inyindor sumin iti nga to. Makamudan iti korte. Mas daawag ka da gajay adwa. Dandan ni agpada da iti problema ide. Tinulungan niyo mo iti dang agpadpada. Apay anya pelat sa pulinda. Imbag, tadito'y kayo ang makipangrabi. Naragsak no kastoy ngagsasango tayo sagpaminsan. Kaya't mi ngamin na pagsasaritaan tayo ti maarami dito malpas ti outtaking. Ngagpaiso. Ag-blow out ka aya. Kumaa? Uri sana nagarbo, ta awan mo't dakala may budget mi. Kastoy nga rodain, mamaminsan, pagtipunin tayo. Kasta mati kayat mi kumatatang. Ay unahin. Mamaminsan ti blow out yung adwan. Okat sa dino nga, ti pakaangayan na. Dito'y kadibalayaw? Saan? Ijay nga rod balay may. Saan? Ije barangay hall. Ay, mayat ngagpaiso no ijay. Uray basit ti may sagana, pagraranudan ti amin. Mayawis kadagiti amin amayat nga umay makipangan. Agsasango tayon to amangal daw ije balay ti barangay. Maya. May. Nana. Inapilang na dyan. Sino day ayay? Na. Matay ka nun diyapo ko na. Ay, nadinggi ka di manay.
Ay, tagainap. Tagainap ako manan. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap.